Molo pe di bagasan tingki on di parjolo nami, i ma angka donganmuna di angka na sian kantor camat, stafna, di angka pendamping desa, suang songon i tarlumobi di hami saluhutna di hita donganmuna perangkat desa se-Kecamatan Agaran. Jadi mauliate ma di Tuhanta, di bagasan sadari on tangkas do dipaihutihut hami las ni rohanta, las ni rohamuna. Lompit ma tanganmu laengku dohot halak inang martangiang tu Tuhanta. Tanda basa ni Debata di bagasan sadari on naung jinalomuna, jinatamba bilangbilangmuna. Sisada tangiang hita antong, suang songon i nang hami angka donganmuna saluhutna. Sai tamba angka las ni roha tu joloan on. Marnida hagabeon on di lini tandukna, i ma parumaen ro na tu hamuna di bagasan tingki on. Asa sihuhut ampang sihuhut tujuan, siboan sangap siboan tua ibana nasida di tongatonga ni keluargamuna. Jadi on i ma di hamuna, di haroro nami di bagasan tingki on, ndang aha tarharoro hami laengku, ito niba. Molo pe holan tangan manjalang hami tu hamuna. Laos hombar di angka punguanta i, sian angka dos ni rohanta i, pasahaton nami ma annon i tu hamuna. Jadi di na mangujungi pe annon sahat tu na singkop ulaonta, anggiat ma Tuhanta na mangalompohi ulaonta on, manganongoi ulaonta on, asa anggiat tung mardalan dohot denggan di bagasan hami dohot holong ni roha. Tarlumobi na uli hata las ni roha tu hamuna lae nami dohot ito nami. Anggiat ma keluarga na berbahagia, keluarga Sitiruon di jolonta jumolo, lumobi ma di jolo ni Tuhanta, i ma keluarga na baru na manjalo pamasumasuon di bagasan sadari on. Jadi asa i ma sidohonon nami, songon nami ma sinongkinan ni hata ni natuatua. Asa bintang na rumiris, tondi na sumorop, ninna di dolok ni natuatua. Tu joloan on antong tininta ni ulaonta, ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Jaloonmuna ma sian Tuhanta tu joloan on anak ris, boru torop. Tung tangkas ma antong nang pomparanmuna, donganmuna sahat tu na saur matua. Gogo ninna. Tangkas panjampalan ni horbo. Anggiat ma antong tu joloan on, tu ari na naeng ro, tu sahat ulaon las ni rohanta di bagasan tingki on, tung tangkas ma Tuhanta manogunogu di hamuna. Jala dipasupasu ni hagabeon di hamuna sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i ma dohonon nami, asa sahat-sahat ni solu ma ninna sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Sahat annon hupasahat hami saluhutna angka dalan ni las ni roha nami tu hamuna. Sahat ma nang ulaonta on, jala ditupa ma tu hamuna saluhutna panggabean nang parhorasan. Ima tutu. Ya. Jadi songon i ma na nidok roha nami di hamuna. Anakku, angkat di saya satu kata kedua. Asa anggiat tutu songon na nidok muna i, hatohon. Songon i ma hamuna angka donganku, naeng sian perangkat desa. Memang au memang salah ho, di hita perangkat desa kan la lama dohononku. Termasuk iba do na gabe mangalas iba. Hape kalongan ringgas-ringgas dei. Anggiat ma tu joloan ni ari on. Sedang boi hita masihepon-heponan ate. Oh. Naeng masijalang hami do bona ni suhuton, baen damang ma na ribirisan. Bila ku ingat lelah ayah bunda, bunda piara-piara akan aku. saksi. Songon donganmu saarisan. Marsiboto do hita i Sinong. Sadia on di niasan tong. Songon i diboto, diboto hita songon na otik son. Godang do rohangku di dongan. Songon i muse tu hita. Las ma roham manjalo on. Hipas ma hita tu joloan ni ari on, ganjang umurta. Asa boi muse marlanjut on asa tong. Hipas hita. Gabe ma diopak ho dohot bedangkon. Joloan ni ari on. Sadia pe on, asa tong marpangko ma baen on. Songon i. Dongan ni dongan ni sansan. I ma na marlapatan ala na masumasuk hamu tu bagas sadari on. Roha ni nai dongan ni dongan. Marlas ni roha hami. Masumasuk ni beda do hita di bagas sadari on. Apalagi do dongan nami, beda do hita. Ndang na mangudai hami do, memang horua. Hata ni Tuhan di bagas joro nai, i ma di parpadanan-muna. Ulala, dihatai do disi holong. Ai do rumah tangga i holong do manusia. Molo adong holong i, unang songon i, adong lucu bedangkon, adong holong i. Nunga adong ari aha, gabe adong dakdanak, gabe hurang holong. Ai dongan nami, sian dongan i. Manimpan kompor tembok. Ise manimpan, donganta, parhobas. Sai gabe ma hamu tu joloan ni ari on, dos ma hamu tu joloan ni ari on. Tung na piga pe hamuna berangkat tu tano parserahan i, Tuhan ma na mandongani hamuna, Tuhan ma na mangaramoti hamuna di dia pe hamu marianan. Manga bena sandok hami amang, baen hamu ma jo kunci na on, baen kunci. Hami dohot bona suhuton. Gondang ma gondang na hombar disi. Huboto, santabi tutu. Nami baen hamu ma jo amang na hombar tusi. Setia, setia, setia sampai mati. Setia Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setia? Setia, setialah, setia sampai mati. Haleluya. Horas. Horas. Di hamu boru nami. Marpangidoan hamu tu boru nami. Songon na pe ias do lage sotik. Amang na mangkatai nama hita tu jari uluanta marga Malau. Mauliate ma. Didok rohangku suru hamu jolo pamoruonmuna i. Mambosi pada di. Olo, olo tulang. Na mandok amang, asa tiniti sanggar batu uluan, marga do hamu amang na nidapotan hami di hamuna. Mauliate ma di hamuna marga Malau. Asa dok na i tiniti sanggar baen huruhuruan jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Ia hami di hamuna dongan tubu nami marga Malau, hami marga Simamora. Mauliate ma di hamu dongan doli lingaliga tutur. Di hamu ma jala horas. Nangkaning amang tapaihutihut didok na ulaon. Jala tangi do tinggal sipareon. Ndang pulut roha nami di hamuna dongan doli nami Raja Simamora. Manjalo toar ni boru ma hita di bagasan sadari on, molo songon dia pe na boi tarpasahat nami tu hamuna, i ma ligaliga tutur dohot na marhahamaranggi hita, manang songon sijalo tintin marangkup. Molo songon dia pe torop ni godangna di hamuna dongan doli nami di ligaliga tutur, las roha ni pamatangmuna manjalo, nang partondionmuna manjalo tu hami. Songon i ma haroa ni hata nami, asa dohonon ma hata ni natuatua na mandok: Asa titi ma na tinopa golang pangarahutna, otik sadia sinamot ni borunta i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Asa solu sahat tu bontean, dipasahat hami ma songon toar ni borunta i, sahat ma hita luhut tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Ari on ari na uli. On ma tutu di ari na uli on na patuduhon hita na mardongan tubu, na marhitehon ma i di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon bere nami, i ma na gabe helamu, tubumu i ma tong na gabe tong boru nami. Dongan tubu Raja Malau. Molo di jolo nami nion borunta on, i ma na gabe boru Simamora. Hamu ma na gabe pamintubu, hami ma sipailundun. Di ari sadari on, ari na uli on, on ma tingkina naung dipasahat hamu, i ma sinamot ni borunta na so sadia i, na gabe sisada boru hita tu joloan ni ari on di partuturonta di marga Hutabarat. Bere nami i, i ma na gabe helam, tubumi na gabe boru nami. Asa songon ni na hata parjolo na dohononku, molo di ulaon angka ari sogot di pamoruonta Hutabarat, molo hamuna di jolo, hami ma di pudimu. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Di ari sadari on, dipasaut Amanta Debata ma di hita saluhutna togu di angka pardongan tubu on dohot angka parumaen on. Marhitehite di borunta naung pinasahatmuna tu hami, i ma sinamot na godang i. I ma nga bosur hami manjalo i, las rohanami, las roha ni badan. Songon i ma jo sidohonon, asa tong natuatua ma dohononnami. Asa tampulak ni Sibaganding, di atasna ma tangkiringan. Tung di dia pe hita na marhahamaranggi dohot na mardongan tubu antara Malau dohot Simamora, tondinta ma masipairing-iring. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboaboan. Tung di dia pe hita maringanan, tondinta ma masigomgoman. Asa hupatolu, asa bintang na rumiris di dolok ni Purbatua. Pangidoanta hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi tu Amanta na martua Debata. Di boru dohot di berenami on, i ma hela. Asa dipasupasu Amanta Debata dohot tondinta. Asa tubuan anak do i, tubuan boru ro. Donganna ma i luhut saur matua. Jadi laho marsijalangan ma hami na marliga tutur. Padamang tortor namang. songon ibotongku. On anak pabiga do holan nami on, anak tangkas sudah. Piga ma iba on? Tolu boru. Gabe ma, hera beda-beda tipis songon boru na mubawa. Ibana pitu boru, sada baoa. Jelas ma rohangku, keluarga besar do hita. Jadi songon i ma, ro laengku dohot ibotongku. Parjolo sahali di ho do ito panggual. Kunci utama di ina do sude na denggan dohot na roa. Ndang na mamuji hami ama. Ende i pe holan ama na baen do ginjang ma do. Alani i ndang parbada ama. Na hudok isi ito kasar pe tahatahon. Sebagai titipan do tu ho, tu parumaen. Na parumaenmon ndang boi dohononku jolma na burju. Ndang boi dohononku umurna ganjang. Alai ama hudok songon i ito, etong ma tubu borumu jala tarorot. Molo humurang do nion parumaenmon, na humurang muse da ito. Molo hami ndang adong dohononmu be, elek hami be tu ho. Ibaratna ho nama marpabubuhon manang na mangajari. Naim. Unang iberengku warna ni ulos on dohot ganjang bolakna, torop ni rambuna manang dohot tipisna. Molo hami sengaja hami do ulos na mura iboan. Aha ma dalan ni? Asa mura ma i ho rejeki. Mura ma nang di ho angka pasupasu jala musan Debata. Asa sahat ma ho tu na sarumah tu. Dok i laengku. Jadi las ma roha ni pamatangmuna manjalo dohot partondomuna laengku dohot ibotongku. Di tamiang nami sian hami hulahula marga Belalu. Molo didok di Simalungun nai, tondong baru ma hami tu hamuna keluarga Hutabarat. Jadi dohonon ma hata ni natuatua na mandok, asa dao hadungka ma togutogu ni lombu, asa hatutu ma togutogu ni huta. Nang sarumatua ma ho ibotongku laengku. Sahat ma tu na marnini, tu na marnono. Jadi songon i ma amang, songon hata saursaur tu hami mandok hata pasu pangidoan tu Debata. Asa pasahat hami ma ulos on di hamu pande nami na malot. Na pasahathon ma hami amang, ba ma gondangna jala endena na hupartusion. Tolu hali do tong hamu pasahat hamu. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho isi na sapon, pasahatonku ma tu ho topi na lino. Didok tu Tuhan, marhitehite ulos pasahaton. Anggiat ma iba sibansala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakku, na gabe helaku, boruku, na gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Tapasidi ma parsalisihan, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahon ma holong na marsihaholongan, rap mangudui na tu dolok tu Tuhan. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho isi na sapon, pe tarida do nasingku. Kakakmu si Endang na tanggal 4 bulan 1 marulaon. Na tarutung hami na dua do na sombu. Alai di ulaonmu on, sada ma santewing gondang motor i. Tamba ibotomu ama ni Yoses, sada. Sian Negeri Lama gok do sada mobil. Sambalau do na ro i. I ma na asing. Marjamita do satongkin, ala ndang hea marjamita di gareja. Dison ma marjamita. Asa sambil parroha di helangku si Hutabarat. Jadi molo marulaon, boha adong manurut boru malau sian hami na sombu, ba na dok nangkaning, unang dibuat di taon baru. Molo lewat di bulan 3, bulan 3 huginjang, tolu hali lipat nai ro. Alani aha? Sada ni roha di ulaon ni habatahon. Artina pe hamu siba na hubaen tu hamu na tangki, asa pangke hamu na marsogot, boha mangaranto hamu di pangarantoan. Asa ihuthon hamu jalur paradatan. I ma jolo pertama. Na paduahon tu ho ito. Anggo mos do pangidoanku tu ho. Opat do inti ni keluarga. Parjolo hupangido ho, molo tanda do boru ni raja boru malau, boru ni Silau Raja manang Malau Raja. So tung hubege ho marsimurukan na marsimbatua. Titik pertama. Paduahon ito, ingkon burju do ho tu marhahaboru, hamu si nomor 2. Burju ho mareda. Molo muli marsogot manang mangoli anggimi, songon dia pambahenan ni siangkangan, unang itiru ho. Molo gok ni rohamuna na dua, baen hamu na denggan asa terpake di keluarga ni Hutabarat. Unang hitung-hitungan. Tidak bisa. Molo muli pe ibotom, anggiat si nomor 2 bisa jadi panutan, kasih yang terbaik. Alani aha hudok songon i? I do utama poda sian ahu, bapatua. Na patoluhon ito, burju ma ho marsahuta, anggiat i do maringanan marsogot. Molo burju ho marsahuta ndang along-along, mura ma tu hamu na dua rezeki. Jalo ni Debata do aha na sangkapan ni roha. Paopathon. On ma na gomos, ingkon jonokonmu do ari na badia di partungkoan pargareja. Burju. Agama pun unang Muslim, alana hamu Kristen. Nah, itu utama. Di holan i do titipan, tidak ada lain itu. Di molo utama pertama i holan i do. Molo muruk si Babarat on, so tung ibaen kubur di. Minum dulu, Pak, eh. Udah capek kali. Jangan marah ya. Kalau buat terlambat. Agak kare itu. Ndang adong masa baru. Unang itiru hami na dua do omak tua. Molo hami omak tua tur marsitunjangan do. Alai bagasan nipi di. Ndang jelas waktu. Bilang bui. Jadi so. Dililitan dormona. Alai andorang so sahat. Harus sidohonon mama. Hah? Dulu sondang alani hargana murah. Seperti kubilang ke mertuamu tadi, itu aja pakai. Bernampak rezekimu banyak. Murah rezeki, cepat dapat momongan. Itu aja. Jadi dohonon ma hata ni natuatua. Eme ni sitamba tua ma di dolok ni Purbatua. Amanta Debata do pangalapan tua. Horas ma hamu diparorot di tonga ni bagasmuna. Asa sahat pangidoan, asa tubu laklak ma tubu singkoru, tubuan anak ma di hamu na tua boru, donganmuna ma i sahat saur matua. I ma tutu. Asa das pangidoan sahat pangaluan tu Debata, tung anggiat di asi ni roha ni Tuhan. I ma di tamiang ni sian hami, bapa dohot oma, baen di ito, di hulahula. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Dipasahat hami ma songon ulos ni badan. Sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma di hamu na dua. Sada solu mangalului. so'ot tu ari pangalaho. Mama ho, ma ho boru marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ma borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Hami na tua-tua, ai ndang adong be hami na tinonong di rohami. Borhat ma ho tiur malangkah i. Manang di dia pe marhuta ho muse. Siapa kisoran? Manang Raja Borsak, aha? Ia muna punguanmuna Raja Sibuan. Berarti na maradat ma. Molo marulaon ma ni marata, aek borang muna jadi marsogot di Pulo Jawa, dipanton nama di gonting ni. Gelleng ni na marata ma. Jadi on mandar hela on, di ma na elek hami on. Asa adong do simbol muna na dipasahat ho adatmu tu raja ni hulahula. Damang da, dia pe dohonon, holan i do titipon. Boan ma na hombar tu paradatanna, jala pangke ma mardongan tamiang. Songon i ma amang pangido. Pasahat ma, baen ma, amang. Baen ma, amang. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangkon i. Pos ma roha inang boru i, donganku gabe saur matua. Jadi songon dia amangboru? Au mansai balga rohangku, parbalga ni rohangku, pas songon na nidok ni bapak nangkinan i. Muli kakakmu si Endang, ndang adong boi songon on torokna. Hami angka bapatuam dohot angka mangudam. Hape muli ho boru, boi hami songon on torok dohot angka namboru. Ro. Marhite i tangiang nami angka bapatuam. Marhite di naung dipasahat ho di bagasan tingki on adatmu tu hami angka hulahulam marga Malau. Tangiang nami ma i tu Ompunta na martua Debata. Asa anggiat dilehon Debata marurat tu toru, marbulak tu ginjang, mangerbang tu siamun, mangerbang tu siambirang. Marhite tangiang nami sian hami angka hulahulam. Manang sidohonon nami na laho sipasahaton nami tu ho boru. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Asa bintang ma inna domu ri, ombun na sombor on. Anak pe di hamu diri, boru pe tung. I ma tutu. Sahat ni solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on tu hamu boru, dohot tu hamu hela. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Tu boru nami on dohot tu hela nami on. Gabe ma, gabe. Ente ni na marasa i ma jo baen ba. Gabe na Molo hami bapatuan, amangboru nangkiningan, tu hamu do anggo na umborak on dohonon nami. Maksud nami disi dalam pangidoan nami. Hot ma hamu di rumah tangga. Unang asal marrumah tangga be, ate torang. Ndang. Hot ma hamu di rumah tangga. Dos rohamu. Ate torang. Nga nion pe hami angka pariban. Angka omak tua. Asa iboto ho, jala jabu, jala sandiri, diri do. Mungkin, murah boto, malu, dan noli. Dan, iya tadi, mauliate ma Tuhan. Sehingga di keluarga na berbahagia ma, lae do, iboto ho. Dua laklak, dua singkoru, dua anak, boru, Ngomong saur matua. Saur matua. Matua tu. Ditambai ma saotik nai pinantikhon burju, ditambai pinantikhon. Tusi pe hamu amang. Di na mambuka pardongan saripeon. Tusi ma hamu dapotan parsaulian. Tung loja mantiori bulungan ni uma. Bulung-bulung na di harangan nunga hubuat. I ma di ulos i, diramu gabe ubat, anggiat boi manambari sahit on. Hutopani sapitu luat nunga huparidi. Kata bapakmu, amura siak pitu kabona nunga diborsihon. Hami tu siapakan dohot ditutungi bulungan ni saluhutna ditabasi. Sangkata baba hataku sala, i ma dalanmu mangido sirang, mangaku sala pe tu ho. Manuntun lomo dohot bona, tongtongna i, songgotna i, hansit-Na i, paradingkon mo. Luhut na marholong roha, ndang marnaloja paubathon angka na malo na parubat huta, marganti sori manambari sahit i dahasian tu sombira. Situan ni loba pe ito, baen tu dai. Tung berpinang pe mandok so ada sahitung. Tung marribu siboru na uli, la bangkati hasian. Molo so marisuang do i sude. Berdetengo adekna. Molo si Hutabarat, pandon do tiupuna. Ale bolon, tu adekna. Katakan sepatah kata. Ona parila, no, sudah mitakko. Songon i ma ito. Molo songon dia pe pangalean ni kakak baen adeadekmu, las roham ito da. Sebagai ingatan, asa adong ingotonmu sian kakakmu. I ma holong ni kakakmu tu ho. Dohot adekmu da, anda. Berdua, kalian berdua, tung pe ho parjolo tor mangihuthon ma kakakmu. Dia songon dia pe besar kecil ni cenderamata dipasahat ni kakakmu, las rohamuna na dua da. Songon i ma pasahat. Nah, suratna i tu si Hutabarat ma lean do. Anggo i, bodi.